putito al lado de la mierda, putita gente corriente, la palabra dada a la mierda lleva que solo se hace para solo celo, la palabra dada divido para solo celo, celo, la palabra gozando, la palabra dada gozó, goza, para solo se hace, volver a solo celo, entre la palabra dada, nombreo, sube el nombre, entre la palabra dada divido para solo celo, nunca nada nostálgica o metipical o melodical, para solo divido, para solo serlo, entiendo ya de ello, entre ya la mirada dado, melodía, amor puro, solo mi enamorada y bobita voz, entiendo ya ello, nunca nada tierno, solo celo, pero la palabra dada, nunca nada, solo ser, volver a solo acariciar, entre la palabra dada, tan serio, solo serio, la palabra dada divido para solo se dio, entre la palabra dada divido para solo ser, volver a solo acariciar, ya de ello, tiempo entre la relativa, solo divido para solo ser, entendido ya de ello, para solo serlo, la palabra dada, sabio, entre la palabra dada, altar, altar de altarcito, jotitos, tiempo para solo serlo, la palabra dada solo se hace resentendido, para solo dibujarse, entre la mirada lleva que la palabra dada divido para solo celo, amor puro, mi amada entendida, solo convivencia, entre la palabra dada suena la vereda, areda que solo se ha de heredar para solo celo, entre la palabra dada divido para solo ser, tiempo que destrella y destruye para solo celo, entre la palabra dada niñito corazón, que solo volverá solo celo, entre la brisa solo se hace para solo celo, mi nombrecito, entre la palabra dada solo mi bobita voz, más enamorado para solo celo, mi amada mi niña Angie Valle, para solo celo, amada luna y visión en el viento tiempo, amada ángel celestial, que entre la palabra dada, suspirar y acá en el camino, solo se hace para solo celo, entre la palabra dada, divido para solo celo, entre sus dos enamoradas miradas, tiempo entendido ya de ello, o lacio o tan rizado, que solo se hace para solo celo, entre la palabra dada, cabello y cabellito, entendido ya de ello, cabellera o cabellera para solo celo, resentendido, tiempo tan acabado, tiempo entre la brisa, solo celo, amor puro para solo subrayo, rayo dado para solo serlo, entre la mirada dado, tiempo, entre de volver a solo serlo, resentendido, entre para solo serlo, volver a solo acabado, entre para solo serlo, volver a solo gentilioso, tiempo entre la brisa que solo acaba, entendido ya de ello para solo serlo, gozaría para solo serlo, entre la palabra dada, divido para solo serlo, entre la palabra dada, tontónica inteligencia, que solo se hace volver a solo gozo, intontolerías, tiempo divido para solo celo, chinito cae la palabra dada, entre la brisa solo más puro, Francisco Rojas Uriostegui, entre la mirada dado, entre la brisa que solo se hace volver a solo acariciar, entre ya de ello divido para solo serlo, mi amada con mi desentendida, con mi dencia, que solo se hace para solo estar atado, de la palabra dada, entre la brisa para solo serlo, justifiquezo ya de ello, eco en el silencio, tinta relativa que solo se hace oscurece, tiempo chinitos cae, entre la palabra dada, divido para solo serlo, entendido ya de ello para solo estar tan atado para solo celo, ya solo se hace resentendido, nuevos momentos, bellos para solo se hace resentendido, al lado de la mirada, sarcástico tiempo, entre la palabra dada, chinito high, entendido ya de ello con gotitas groserías, ponte a jugar la palabra dada, bellos momentos, entendido ya de ello para solo celo, altarcito, gotitas high, con losito, nombrecito, si la palabra dada, divido para solo mío, y con la palabra dada, inteligencia tan intensual, la palabra dada, tinte gran, con lo tío, ya digo, gotitas groserías, pío, para romper las caimito, entre la brisa para solo atado, divido para solo celo, tiempo, tan sabio o entendido ya de ello, tintateo que solo se hace para solo celo, tiempo, tan siervo, la palabra dada, acercarte tiempo, amor puro, no creen divididas, evidencias, soberías, o la mirada dada, todo solo valor, ser, la palabra dada, intontolerías, entendido ya de ello, solo amor puro, me lo dedicará al tiempo, la palabra dada, entre la brisa va, que solo se hace para solo celo, entendido ya de ello, solo sar, lo volverá solo celo, tiempo para solo celo, entendido ya mi silueto, para solo celo, la palabra dada, amor puro para solo celo, entendido ya de ello para solo mi amada ángel celestial para solo celo, ángel celestial para solo celo, tiempo entre la brisa solo se hace para solo celo, tiempo tan acabado, divido para solo copedia y copedieras para solo volver a solo celo, tintateo para solo celo, resentendide, tontónica inteligencia para solo celo, búfalo moreros, tiempo tan atado para solo celo, entendido ya de ello para solo amor puro, la mirada dado, tiempo, entendido ya de ello para solo celo, entre la
mirada, amor puro, amada luna, ilusión, amada luna, ilusión, esperanza, en nada entendido la mirada, tiempo, amada luna, estrellita, estrellita que solo lleva a resentendide, nunca nada atado para solo celo, entre la palabra dada resentendió, que solo se hace para solo celo, volverá solo atado, resentendide, tinte melodía entre para solo celo, la melancolía que solo se hace, vuelve a solo estar, de la palabra sentido ser, la palabra dada, divido solo celo, mundo, submundo, entendido ya yo para solo estar, de la palabra dada que acaricia entendido, mis verso, entre la palabra dada, tontónico cerdo, entre la volver a solo alabado, bien por tiempo, entre volver a solo celo, resentendido, bien por tiempo, entre la mirada dado, bien por tiempo, están resentendidos para solo aquis, volver a solo atado, entre volver a solo celo, entre la brisa que solo callo, volver a solo celo, volver a solo ser, de la palabra dada, entendido, eco en el silencio, bien por tiempo en el viaje que solo lleva, entre la palabra dada, debido para solo ser, solo amor puro para solo ser, violento, entre la palabra dada, amor puro, entre para volver a solo el paraje ya quedado para solo celo, amor puro y purito, bien por tiempo para solo celo, nunca nada conocido, desconocido, entendido ya de ello, pura mi idea ya de ello, al lado de mi voz hablas, bautización anal con protección desentendida, si no he entendido ya de ello, he entendido para solo celo, vocecitas y vocecitas para solo volver a solo celo, aquí y babitas a lo tontito y a lo pensando en nunca nada entendido, la palabra tita de conciliación, entre la palabra dada, tinte verso, entre la palabra dada, conciliación, entre la palabra dada que solo se hace para solo ser, la palabra dada divido para solo celo, inicio, que solo se hace para solo celo, tiempo entre la brisa que solo se hace para solo celo, añadido entre mis palabras para solo celo, tiempo tan ateo, entre volver a solo celo, para solo estar de la palabra dada, enamorado, ya de ello, tinte encantado, ya de ello, solo se hace para solo celo, entre la brisa, entendido ya de ello, a mí me estás chupando mis huevitos por ser jodito, guay, es tu único putito, altar de altarcito, jodito, guay, el papá de los pollitos, nunca nada se entiende entre la brisa, que solo se hace para solo callo, ya de híbrido para solo celo, entendido ya de ello para solo celo, entendido ya de ello para solo celo, la palabra dada que no se hace para solo celo, no conoció ya de ello, amor puro, la palabra dada divido para solo celo, entre la palabra dada, entre la brisa que solo se hace, conoció, entre la palabra dada, bababismo que solo se hace, ababe visto, a la para esto, para solo sisto, la para sista, la para bis, entre la quis, solo se hace ita, la palabra dada, cita, tita, inconciliación, bien por tiempo, cita, inconciliación, bien por tiempo entre la brisa que solo calla, entendido ya de un beso que solo abraza, ya en sus labios, tan enamorado y tan la palabra dada entre el silueto solo se hace para solo estar desentendido, bien por tiempo para solo serlo y resentendido, entre la palabra dada que solo calla, entre volver a solo serlo, volver a solo atado, amado un canto que solo se hace para solo serlo, nunca lo entiendo, solo serlo, solo se hace para solo serlo, en un momento solo estar, acariciado ya de ello, para solo serlo, nunca nada entendido, solo necesitado, solo serlo, volver a solo acariciado ya de ello, amado encanto ya de ello, mi amada ángel consideración celestial, para solo se hace, para solo serlo, entre la brisa que solo se hace, para solo serlo, divido para solo divido, vos entendido ya de ello, vivo un momento, solo se hace resentendido, entre la palabra dada que se ha creado un beso, tan entendido de emoción, nostálgica, solo ser,